leidsin teie kapas oma tuttava kaudu, kes soovitas kapot, oli just siia tulnud ning kiitis taevani. Kapas on nii ägedad kolleegid, et kõik on nagu oma pere, et ongi nagu kaks kodu, et üks kodu on kapo ja teine kodu on kodu. Meie töö on klientide silmis ära ma panna. Me tahame, et klient oleks siin oodatud. Me tahame pakkuda parimat ja kvaliteetset teenust. Tööpäevad on põnevad ja tempokad. Ei saa arugi, kui tööpäev on õhtusse juba veerenud. Iga päev on nagu üllatus, et siin tootavad ees säravad kolleegid, säätsakas töökultuur, uued väljakutsed. Tegelikult kapas on see hästi hea, et sul antakse alati seda võimalus areneda. Et ongi, et meie Mariliisiga lähme ka nüüd taha kontori poole peale tööd tegema. Võtab põnev tulla. Siin on mõnus, oleme uhked toodet üle, mida me müüme ja kõik on kapas väga kesti. Kapasse on oodatud igati särav isiksus, kes ei kokkuks ühegi kliendi situatsiooni ees. Tal peab olema kindlasti tahe midagi ära teha, et kõik on tööjooksul õpitav, miski ole võimatu. Ma arvan, et see inimesel peaks olema kirg. No ega tegelikult, kui kahvasse tööle tulla, siis ega pärast siit mina ma ei saa, seepärast, et sa oled nii hea kohviga ära arjunud, et ega ükski teine tööandja süüpes kohvi ei pakku.